Мухаммадиева Лилия, башкорт филологиясының 2-нче курс студенты. Мифтахетдин Акмулла. Көз. Емерәйеп, күктә болыттар күсә. Һавык елдәр ер өстен ялап исә. Йорт бөрешер, карт кылысын һөрәткән, шыгырлаган кыш һулышы ау тиһә. Яҙғы яшел ерҙең төҫө уңғанын, һыуыҡ һуғып, урмандарҙың туңғанын, күреп күңелен, эсең бошор, һарғайып япраҡтар төшөп, ерҙә һулығанын. Ер йөҙөндә йәшеллек күрке ҡалмайҙыр, биткә ыжғыр, һыуыҡ елдәр ыллайҙыр, дала тып-тын, күктә һорғолт күренеп, көндөң күҙе унан ҡарай алмайҙыр. Ҡайсаҡ дауыл көн сыуаҡты ҡоротор, ерҙе, күкте һоп-һорғолт ҡыр һыуытыр. Яҙғы күргән рәхәттәрен бар ғаләм, ваҡытлыса яҙ килгәнсе онотор.